ase zomwe ndipanga chicks jase zandikhumudwitsa heavy ndinkaidalira koma ase 40 muna ndingokuza mmene zinakhalira It's safe for Tesha say maonekero ekubusitsa ndazionadi tima wanzako nditsija linamba mbali kumaoneka wafatsa muntima ndingalamo ine kumanyadila ndampeza mchisomo tawi yaseyi unkandilimbitsa mtima kumari ndine wako wapa mtima tawi yaseyi kundiyendetsa mundima ine kumari ndapeza chikondi chakoma koma iwe ndimawona ngari mwina tidzakondana ndimawona ngari mwina utandikonda ndimawona ngari mwina sutandizuza koma wangondipatsa misozi masomo ndimawona ngari mwina tidzakondana ndimawona ngari mwina sutandisiya ndimawona ngari mwina utandikonda koma wangondipatsa misozi masomo usadziwa nkufa komwe mama ine ndinkadalila nkumati ndiwahine osadziwa kuti alindi ena oti sindiwadziwa sindikadziwa kuti ndinkapanga puma kusiya zabwino kuthamangila zokoma pano ndadziwa zabwino ndizoyipa ndizomwe wachita zindithudi ndachilapa mama ine ndimawona ngari mwina tidzakondana ndimawona ngari mwina utandikonda ndimawona ngari mwina sutandizuza koma wangondipatsa misozi masomo ndimawona ngari mwina tidzakondana ndimawona ngari mwina sutandisiya ndimawona ngari mwina utandikonda koma wangondipatsa misozi masomo zonse iwe zomwe ndinakuchitila zonse izo zomwe ndinkakuchitila zonse iwe zomwe zinachitika zonse izo ndithudi nzopanda ntchito ndimawona ngari mwina tidzakondana ndimawona ngari mwina utandikonda ndimawona ngari mwina sutandizuza koma wangondipatsa misozi masomo ndimawona ngari mwina tidzakondana ndimawona ngari mwina sutandisiya ndimawona ngari mwina utandikonda koma wangondipatsa misozi masomo